Halo brother, kembali lagi dengan channel kesayangan kita di Super Geisha. Hari ini gue bakal unboxing paket yang baru dateng nih dari Shopee. Langsung aja gue to the point, karena memang gue beli di Shopee. Di dalam box ini ada handphone yang katanya gaib tapi gue bisa dapetin ini dari flash sale. Langsung aja, nggak perlu banyak basa-basi, gue mau buka dus ini dulu. Di dalamnya nanti terdapat satu box handphone Xiaomi Note 8 Pro 6 128GB. Pelan-pelan ya. Kita apa ya? Bentar ya. Wah, ini harus. Nah, ini dia. Barang masih segel ya brother. Frigel. Kalau ini frigel menandakan barang nggak boleh dibanting, atau yang di dalam box ini cepet pecah. Jadi begini penampilan packing dari Xiaomi Official Store. Cukup safety ya. Ada bubble wrap. Ini ya lumayan tebel lah. Ini satu helai, dua helai. Lumayan lah untuk keamanan si handphone ini. Yang ini gua gunting aja karena dia rekat ini ya. Nah ini dia. Ini gue paling suka ya kalau misalkan di seperti ini ada kepuasan tertentu. Nah ini dia penampilan si Redmi Note 8 Pro. Kita taruh sini dulu. Yang ini kita beresin. Ada apa lagi? Udah ini aja ya. Oh ada faktur. Nah ini juga penting ya. Kalau para brother beli apa-apa di online, ini harus disimpan karena ada tahap-tahap untuk pengembalian barang jika barang terdapat cacat atau barang tidak bisa digunakan. Nah ini harus kita simpan gitu. Nah ini kita beresin dulu. 2000 years later. Nah ini dia penampilan si Redmi Note 8 Pro. Tapi sebelum gue unboxing, gue sedikit mau menceritakan atau mengulas beberapa spesifikasi unggulan dari si Redmi Note 8 Pro. Pertama, ini gue beli yang warna Ocean Blue, warna terbaru dari Redmi pertama kali rilis. Nah, Ocean Blue ini pertama dia 64 megapiksel. Ya, ini kameranya. Yang kedua, ini screen-nya 6,53 inci. Nah, lalu dia ini sudah MediaTek Helio GT90 dan baterainya 4500 mAh. Bisa dilihat ya. Nah, ini warnanya Ocean Blue 6 128GB. Oke guys, nggak perlu banyak bicara lagi, gue coba pengen buka ini ya. Ya, ini karena handphone baru, jadi gue harus ekstra hati-hati brother untuk menjaga keautentikasian si handphone tersebut. Oke, ini gue udah hajar. Kalau unboxing handphone baru tuh ada kepuasan tersendiri, kayak bubble wrap tadi deh bro. Nah ini coba kita coba bro. Ya. Jebret. Ini dia, kita coba buka. Nah, gila guys, ini penampilan si Redmi Note 8 Pro
dia lebih lebar ya resolusinya, atau dia udah full HD. Aktualisasi. Nah, ini casannya ya guys. Nah, bisa dilihat ini inputnya atau outputnya dia 18 watt. Dia sudah mendukung fast charging. Nanti coba kita tes untuk pengecasannya. Penuhnya itu kalau dari review lain sih 2 jam katanya. Dan ini kabelnya sudah USB Type C ya, udah lebih kekinian. Nah, ini bisa dilihat sudah USB Type C. Ya, nah sekarang yang di tangan gue ini sudah muncul si Redmi Note 8 Pro warna Ocean Blue. Coba kita lihat. Nah, ini depan belakang sudah Corning Gorilla Glass yang versi kelima. Jadi belakangnya ini kaca, depannya juga ini kaca, ya bisa dilihat. Nah, ini dia penampilannya. Oke, apalagi yang di kotak ini gue taruh dulu. Ini ada surat-surat cinta dari Xiaomi. Nah, ini SIM ejector, ya dapat SIM ejector. Lalu, nah ini buku panduan atau surat cinta, dan kita dapat soft case dari Xiaomi warna clear ya. Nah, ini dia penampilannya. Lumayan lah ya buat pertama kali digunain sebelum order yang lebih keren lagi. Menurut gue ini oke ya. Dia tebel. Oke ini. Oke, ini kita singkirin dulu. Tadi ntar lah gue beresin ini, kita singkirin dulu ya. Oke, sudah, baru aja gue habis singkirin dosbook dan yang lainnya. Menurut gue ini nggak apa-apa ditampilin karena dia emang bagian dari si handphone. Sekarang gue coba mau kletek si layar ini, brother. Nah, ini kepuasan tersendiri juga bro ngeleteknya, menandakan. Coba dengerin. Iya, sudah ya. Nih, gua buang dulu. Dan ini penampilannya, coba bisa dilihat. Ini ada 4 kamera ya. Ini yang pokoknya yang tengah nih, yang jagoannya yang tengah. Ini yang 64 megapiksel. Ini blitz dan ini fingerprintnya, brother. Coba gue hidupin dulu. Redmi Note 8 Pro, ada Pro-nya di sini by Xiaomi. Layarnya 5, detailnya asik banget. Ini nggak bisa bikin mata tenang ini. Ya, ini masih MIUI 10 ya. Ntar coba kita update. Ini kita next. Ya oke guys, baru aja gue habis atur handphone. Nah, ini penampilan si Xiaomi Note 8 Pro. Nah, ini mungkin ada, tadi gue udah masukin SIM card gue juga. Ini guys ya, jadi detailnya dia walaupun layarnya IPS, tapi menurut gue ini detailnya, kita lihatnya juga ajib banget, brother. Dan dia masih, yang gue katakan di awal tadi, dia masih MIUI 10 ya. Nah, ini masih MIUI 10. Kalau kita lihat ada nggak pembaruan tersedia? Ini kita periksa dulu. Kita lihat tidak ada terhubung ke server. Apa belum connect ya? Oke lah. Ini gue yang varian 128 GB. Oh, pembaruan tersedia. Berarti ini nanti masuk ke versi 11, MIUI 11 tadi ya. Nih ada notifnya. Nah, nanti kita coba update ke 11 untuk pengalaman yang lebih oke. Nah, ini 128 GB. Lalu dia sudah
Androidnya Android 9 ya. Ini yang P. Nah, ini dia. Ya. Coba gue mau tes sedikit kamera ya. Tapi kamera itu biasanya di-update dulu biar lebih oke. Ini mau gue coba ke foto. Nah, ini penampilan. Nah, dia langsung fokus guys ya. Kita lihat. Nah, ini Redmi Note 8 Pro. Wih, edan lah. Oke guys, mungkin sampai sini aja gua review. Tadi gua review coba dari sisi kamera, lalu gua coba untuk suaranya. Menurut gua HP ini worth it banget dibeli ya. Untuk harga 3,3 lu udah bisa dapetin handphone canggih dan super luas untuk memorinya. Nah, mungkin nanti review-review selanjutnya gua akan teruskan di video berikutnya ya. Oke brother, cukup dari gua. Terima kasih udah nonton. Jangan lupa di like dan di subscribe channel gua. Itu si Super Gaysan. Oke, terima kasih. Assalamualaikum.